เต็มเอ้าเต็มผมต้องปลูกมันเด็ดเลยใช่ไหมเนี่ยโอเคขออนุญาตเคลียร์สินค้าแป๊บนึงนะครับเราสักครู่ก่อนแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ต้องบอกเลยนะว่าตอนแรกอยากไปเล่นแอลแต่แอลแล้วเจอเนฟรีแบบนั้นนิดเนฟรีเป็นตัวใหม่ของแอลนะครับเพิ่งเข้าวันนี้นะสวัสดีครับสวัสดีคุณกายเอาไม่เล่นอยู่หรอเอ้าเห็นอยู่ในดิสลงกลุ่มกันไม่เล่นหรอก็เล่นนี่อ๋อไม่เล่นรออะไรเนี่ยเดี๋ยวบอกก็รอผมเล่นน่าใช่ไหม2v2ใช่ไหมเข้าทีเดียวเยอะมากเลยทั้งอารีนาทั้งนาฟารีโซไฟเตอร์ก็เข้าแล้วหัวหมุนเลยใช่ไหมในอารีนาผมยังไม่ช่วงวันนี้ผมยังไม่ได้แตะแอลเลยไงเพราะว่าเดี๋ยวจะไปลองเล่นดูคงต้องหาตัวดีๆเล่นนะตัวดีๆเล่นแบบตัวอะไรก็ได้เงี้ยแต่ส่วนใหญ่ตัวอารีนาเขาจะหยิบแทงกันมาเนาะไม่ค่อยหยิบซัพพอร์ตจะยกเว้นทาริกใช่ไหมทาริกนั่นเป็นซัพพอร์ตจะมีพวกทาริกพวกอะไรพวกนี้แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแทงกันเกือบหมดเลยแล้วก็ไม่ก็เป็นพวกไฟเตอร์เอตัวนั่นไปเลยอย่างแอสซัสซินไปเลยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวไปลองเล่นน่าจะสนุกนะเอาจริงคือน่าจะสนุกเหมือนกันในตัว2-2แต่ถ้าเกิดผมไปเล่นผมคงแพ้รัวๆมั้งสกิลฝีมือผมไม่ค่อยถึงสักเท่าไหร่ด้วยและยิ่งสู้กันต่อตัวไม่ไหวมันสนุกตรงมีบัฟอะเนาะก็คือเวลาจบแต่ละครั้งหรือว่าสู้จบแต่ละสังเวียนเนี่ยมันจะมีแจกบัฟให้มาก็คือคล้ายๆกับตัวพวกเกนชินหรืออะไรพวกเนี้ยครับตัวซาเรียวในซิมูก็ได้อะในซิมูซาเรียวอะที่เขาจะแจกบัฟขึ้นมา3ชนิดแล้วก็จะให้เลือกเก็บไว้ชนิดหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยอะไรอ่ะแล้วก็เนทูเปิดแล้วเหรอน้องไปไหนแล้วเงยหน้าดูได้ปะอืมเร็วมากแล้วก็เนทูเหรอฮัลโหลอ๋อเป็นแบบออนไลน์ด้วยเหรอเจ๊อยู่เซอร์19ช่วงนี้มีเกมหลายเกมที่ผมอยากเล่นมากแล้วก็อยากออกไลฟ์มากเลยแล้วก็เนทูเป็นหนึ่งในเกมที่ผมอยากจะเล่นเหมือนกันนะแล้วก็อีกเกมที่ผมอยากออกไลฟ์ก็คือตัว Snow Break อยากให้ทุกคนได้เล่นสนุกดี Snow Break แต่ว่ามันก็เกมมันจะเดิมๆหน่อยคอเย็นเฮ้ยแล้วก็เนทูมันโหลดนานจังวะเกมมือถือเหรอทำไมดากอนเนทูมันโหลดนานจังทำไมของผมมันโหลดนานจังวะหน้าเว็บมันโหลดนานโคตรหน้าเว็บโหลดโคตรนานเลยเล่นเหรอโหลดใหม่ผมว่าผมจะลองเล่นดูแต่ยังไม่เล่นเลยนะเปิดวันแรกวันนี้ใช่ไหมหรือไม่ก็เปิดเมื่อวานใช่ไหมวันแรกมีในมือถือเวอร์ชัน PC ก็มีไม่มีอ่ะมีแต่เวอร์ชันมือถือเหรอใส่มีแต่เวอร์ชันมือถือมั้ง
ถ้ามือถือผมคงไม่เล่นน่ะ แต่ว่า ถ้าเกิดเป็น PC อะไรพวกเนี้ยไปเล่น โอเค เดี๋ยวไปลุยเลยดีกว่าไปวันนี้อยากจะช่วงนี้อยากจะจบก่อน ผมอยากจะจบจบไอเนี้ยก่อนนะครับ จบไอตัวเนี้ยแฮร์รี่เนี่ย ผมอยากจะจบก่อนวันที่28นะ เพราะว่าวันที่28ผมไม่ว่างนะครับบอกไว้เลยก็บอกไว้ก่อนเลยเนาะว่า28ผมไม่ว่างนะ ผมไปข้างนอกนะครับ ไปกาญจนบุรีไปตั้งแคมป์นะครับ ก็คือผมไปตั้งแคมป์วันนั้นน่ะ ก็เลยจะไม่ว่างอาจจะไม่ไลฟ์หรือไม่อะไรเลย ซึ่งมาบอกไว้ก่อนเท่านั้นแหละมีหน้ากากใช่ไหมก็เลยอยากจะจบแฮร์รี่ให้ได้เร็วๆถึงก่อนวันนั้นนะครับ หมามาหมดใหม่ก็มาด้วยใช่ไหมหมดใหม่สนุกใช่ไหมไปปั่นกันเองแล้วเป็นไงมั่งสนุกไหมสนุกจัดใช่ไหมเฮ้ยผมอยากไปเล่นนะโหมดใหม่อ่ะเฮ้ยแต่โหมดใหม่โดยส่วนตัวแล้วก็อยากเล่นไม่อยากเล่นแต่ว่า รู้ตัวเองเลยว่าไม่ไหวอ่ะคือผมรู้ตัวเองเลยว่าผมไม่ไหวแน่ๆกับโหมดใหม่อ่ะให้10/10แต่หมานี่แบบเกรียนจริงผมไปดูคนอื่นเขาเล่นเริ่มเล่นแล้วเนาะตัวหมานี่มันเกรียนจัดโดยเฉพาะไอ้สกิลนั่นน่ะสกิล W อ่ะไอ้สกิล W ไอ้สกิลกดล็อกลงหัวอันนั้นมันเลวจริงผมว่าเดี๋ยวสุดท้ายมันต้องบัฟแน่ต้องเนิร์ฟแน่เลยไอ้สกิลล็อกหัวผมมาทางนี้ได้ไหมมาทางนี้จะได้แวะด้วยตามทางนี่อย่าเลยโอ้สกิลล็อกหัวสุดท้ายเดี๋ยวมันต้องวับต้องเนิร์ฟเจอมานะครับเฉยๆไม่ได้โกงมากใช่ไหมก็ผมรู้เลยว่าคุณแม่เล่นไม่เล่นท็อปก็ป่าแน่นอนโอ้มันเป็นหนึ่งในตัวที่ Nice to meet you. คล้ายๆกับเลนกลางมาตรฐานปะ What do you have to say? ผมต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวที่เลนกลางมาตรฐานคือถ้าคุณสโนว์ได้มันก็จะสโนว์ยาวเลย เป็นตัวที่สโนว์บอลค่อนข้างหนักด้วยแต่ก็อีกนั่นแหละเนาะมันถึงจะบอกสโนว์บอลหนักถ้ามันสโนว์ไว้ได้ก็เท่านั้นน่ะแล้วจับมันไปอยู่ป่าใช่ไหมทำไมไปอยู่ป่าล่ะเฮ้ยเลนกลางไม่อย่างโกงเลยทำไมไปอยู่ป่าวะเอาน้องหมาช่วยตีล่ะผมไม่รู้ว่าไอตัวลูกมันโดนดาเมจปะส่วนใหญ่ผมเห็นแล้วเหมือนตัวลูกจะไม่ค่อยโดนดาเมจเลยก็คือไม่โดนดาเมจจริงๆเลยเป็นเหมือนคีปโง่ๆที่ไม่มีดาเมจไม่มีอะไรเลยตอนเลือกตัวมันอยู่ป่าเอ้ยอันนั้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนเชื่อผมเหมือนรักไง เหมือนรักไงคุณกายรักที่ตอนแรกก็อยู่กลางแต่แม่งอยู่ตอนนี้แม่งโดนเนรเทศไปอยู่นั่นซะงั้นไปอยู่ซับซะงั้นสกิลคูลดาวน์ค่อนข้างช้านะครับทำไม18นะซึ่ง18แล้วคูลดาวน์ประมาณ7 วิเนาะก็เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งโดยส่วนตัวเป็นตัวที่โกงไหมมันคือโกงตรงสโนว์บอลแต่ว่ามันก็เหมือนกับตัวอื่นเหมือนพวกเซตพวกอะไรพวกเนี้ยที่โกงตรงสโนว์บอลเนาะตัวเซตอะไรแอสซินหรืออะไรที่มันโกงตรงสโนว์บอลแต่ผมเกลียดตรงสกิลล็อกหัวมากเลยคือถ้าเกิดคุณล็อกหัวแล้วอะต่อให้คุณโมบิลิตี้ขนาดไหนแดดหลบขนาดไหนมันก็ยังโดนอยู่ดีอะมันเป็นสกิลแบบนั้นนะผมว่าเดี๋ยวสุดท้ายมันต้องเนิร์ฟแน่เลยสกิลล็อกหัว Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. แต่คิดว่าผมคงไม่เล่น Together, all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go. คิดว่าคงเป็นหนึ่งตัวที่ผมไม่เล่น ฟังดูเหมือนผมจะเล่นนะแต่ผมไม่เล่นคงเป็นหนึ่งตัวที่ผมไม่เล่นนะครับเพราะว่า
ราะว่ามันค่อนข้างเอาตัวเข้าไปแลกแล้วผมไม่ถนัด ผมไม่ถนัดการเอาตัวเข้าไปแลกสักเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้เล่น อืม เป็นหนึ่งตัวที่ผมไม่น่าได้เล่นนะครับ Like heads of lettuce, those mushrooms were. เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะ เพราะมันเป็นตัวที่เข้าเอาตัวเข้าแรกอะครับ ก็คือเอาตัวเข้าคุกวงในอะแล้วเป็นตัวคุกวงในเมื่อไหร่แล้วผมเล่นไม่ไหววะ พอเป็นตัวคุกวงในแล้วผมน่าจะเข้าไปตายก่อน ผมยังหาจังหวะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ เรื่องการเข้าคุกวงในหรืออะไรพวกเนี้ย ตัวอัสซินรอบกาจะฆ่าได้แต่ว่า ถ้าเกิดกาจะเก็บไปคุกวงในเนี่ยคงไม่ได้ แต่ว่านะ ตัวใหม่มาก็จะเลือนทั้งเลือนหน่อย รอจนกว่ามันจะปั๊บจะเนิร์ฟกันอีกรอบนึงอุ้ย You can't stop Ranrock's rebellion. I feel as though you're not even trying. เอ้าลืมกดกดผิดโอ้ทำไมไอ้นั่นอยู่ไงมันก็เลยแบบโอเคกูไม่ได้เล่นนะผมไม่ได้เล่นนานนี่ผมกดมั่วไปหมดเลยอันนี้คือหลบอันนี้คือโปรเทโก That's our way in. Wingardium Leviosa. Leviosa. เฮ้ยนิ่งทีเฮ้ยWait a moment. ก็ไม่ได้เล่นสักพักนี่ลืมไปเลยว่าปุ่มอะไรมั้ง I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach at that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child. We already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic. And Ranrock knows about the Keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle. โอ้โหกูเพิ่งหลบเองนะ Special word you want me to pass on to your mum? Now you get to the slaughter. ผมกดมั่วไปหมดแล้วเนี่ย Expulsion.
อื้อหืออะไรวะตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ผมโอ้โหติดกระโดดหลบผมติดกระโดดหลบว่ะโอ้แม่งเบิ้ล2โอ้โหเลเวล30ก็ว่าอยู่ว่าทำไมแม่งยากจังของกูไม่มีนี่เองแม่งแดงเถือกเลยโอ้โหหมดยาไป5 ขวดกับการไฟเดียวเลยนะกูถามจริงไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ผมเล่นแต่อารีนาหรอแต่เขาแบนหมากันไม่อยู่ก็สมควร ผมว่าก็สมควรนะตอนจริงเกย์ตัวใหม่ๆมาแบบนี้มันน่าจะแบนแบบแบนรัวๆเลยยิ่งแรงนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงไม่ได้เล่นแน่ๆเอาจริงคือแรงไม่ได้เล่นแน่ๆผมต้องตามเก็บของ ผมอยากได้ยาไม่ใช่อะไรเอาจริงถ้าเกิดมันยากเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ต้องเนิร์ฟต้องอะไรอยู่แล้วเนาะก็หวังว่าจะเล่นกันให้สนุกนะครับเดี๋ยวเล่นกันให้สนุกแล้วกันโอ้ยมันยากคิดไหนผมหมดยาไป5 ขวดแกนิดเดียวเนี่ยนะเอาจานลงไปบอกเลย I suppose that's the quick way down. 1 2Is there something to those symbols on the walls? Revelio. ผมชักเสี่ยง Goblin tracks. They're a step ahead of us. Let's see where they lead. This must be it. The store of magic and the source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? Revelio. นี่ I heard something. I was hoping that was you. Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container.
No. Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be. And sir, they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Just tell me where I need to go. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. ผมขอไปเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าจะได้อยากจะจบภายใน7 วันนะ I shall await your arrival in the map chamber. ผมเกลียดไอ้นี่ที่สุด Revelio. อยู่นี่ไง Wingardium Leviosa. จะมีกล่องบางจุดที่ผมไม่ได้เก็บนะครับ ก็ขอโทษด้วยเนาะ เพราะว่าผมขออนุญาตรีบลัดเควสเลยแล้วกัน Revelio. That pillar is blocking the path. I'll need to move it. Here. แต่ตอนนั้นผมออกยังไงวะ อ๋อ Wingardium Leviosa. มา พร้อม สู้ เอากระหล่ำมาผมกดไม่ทัน ตายค่ะเดี๋ยวสิมัวแต่โยนกระหล่ำเอ้ากำลังโยนกระหล่ำอยู่ดีเลยแม่งพุ่งมาเฉย Fringo. กดไม่ทัน อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยนี่ผมเป็นอะไรของผมเนี่ยเฮ้ยอะไรวะรู้สึกแปลกๆเว้ยรู้สึกมือตัวเองแข็งๆเย็นๆแล้วรู้สึกแปลกๆเว้ยโดนแม่งทุกนัดหรือเพราะเล่นเกมอื่นบ่อยเกินแม่งอยู่ดีก็กดชิปซะงั้นไม่กดชิปก็กดสเปซบาร์จริง I believe I need to proceed to the left here, but how? โอ้โหมาเลยเพื่อนมา There's a pillar here, but no ledge near it for me to grab onto.โอ้โห Putting those marks readjusts the archways. Perhaps there's a way forward from the other side of this one. ผมต้องเปลี่ยนเซตเวทเปลี่ยนเซตเวทให้มันเป็นเซตที่มันต้องสู้กับไอ้เนี่ยตัวบอลลอยไม่ได้อะลอยมันไม่ได้ผลนะแต่มันต้องมีอะเนาะแล้วก็กันออกแล้วกันอ้าวแล้วกูดันออกไปสักไกลเลยอ้าวดันล่วงซะด้วยเอาเฮ้ยกูนะน่ะต้องใหม่เลยอืม Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. อ้าวแล้วไม่มียาสักขวดเลยเหรอโอ้โห
เก็บของนี่ Wingardium Leviosa. ขอยาสักขวดหน่อยเถอะพี่ มี3 ขวดแล้วผมไม่อุ่นใจเลย โห มาพร้อม อีก2 ขวด ได้อีก5 ขวดด้วย โอ้โอไข่เพียบเลย เห็นสิครับได้คิงไม่ทัน อื้อหือ และไอ้2 ตัวนี่มันโอ้โห โอ้โหอ้ายเฮ้ย มึงจะกระโดดลงมาทำไม เฮ้ย ผมขอค่ายตัวเล็ก2 ตัวนี้ก่อน มาตัวใหญ่มาก็มา ว้ามา โดดกัดมันลูกพ่อ โดดกัดมัน กัดมันให้ตาย กัดมันให้ตาย โดนกัดมัน ผมคิวได้เหรอเมื่อกี้น่าจะคิว มันมา2 มีน้ำยาหายตัวเหรอ น้ำยาแข็ง น้ำยาสมาธิลดคูลดาวน์
เดี๋ยวผมไม่มีน้ำยานี่เหรอน้ำยาแข็งมาใช้ก่อนผมไม่ค่อยได้เตรียมพร้อมเลยว่ะถ้ามีพวกยาอะไรพวกนี้มากกว่านี้น่าจะง่ายกว่าตายปะโอ้โหโอ้ยโคตรเหนื่อยมึงสู้ตั้งนานได้ XP แค่35เหรอ What a relief. มึงสู้ตั้งนานมึง XP เข้ากีกี้ข้างนอกอะนะอันนี้มีกล่องก็ไม่บอกโอ้โหกากกว่าเดิมI must say I'm curious to hear of Isadora's travels. Do come in. Please, have a seat. Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Isadora. What have you done? I took his pain. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you.
พยายามจบให้เร็วที่สุด เดี๋ยวได้ไปฟาร์มนอกรอบอย่างเงี้ยเลย You're back. And in one piece, no less. It is good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep this second artifact safe, as you've advised. Good. Are you ready to move on? I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor. It's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Of course. Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. I know. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well, and we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. เดี๋ยวผมอาจจะต้องหาเวลาคริสต์มาสแล้วเหรอเดี๋ยวต้องรอเว้ยผมอยากได้ไอ้นี่อ่ะไม่ก็วอมบาด้าก็ยังดีอ่ะงั้นก่อนHandy resources. Poachers. I have some news about them as well. Can you meet me soon? I fear that some of what I uncovered has to do with you. มาอีกไหมครับไม่มาแล้วนะระดับที่ต้องการ16 18 19ไปเจอมอนเลเวล20 30จริงระดับเควสกับมอนที่เจอนี่ไม่ตรงกันเลยนะระดับที่ต้องการ19แต่ไปเจอมอนเลเวล30นี่คนเล่นจะร้องไห้เอานะนี่กันหน้านี่ไงบอมบาด้าย่อเปรียบ
Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poachers' best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that idea? This way. ไปรีเควสไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะอีกนานแค่ไหน แต่คิดว่าคงอีกสักพักใหญ่ๆเลยมั้งเพราะว่าเข้าฤดูหนาวนะครับฤดูหนาวก็ไม่นานก็จะจบละแล้วก็จะเหลืออีกบททดสอบอีก2 อย่างเนาะ Tread carefully. An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. The Centaur ตำนานคือ Certainly a charmer. That could ร่าง have กาย gone worse. ข้างบนเป็นนั่น Centaurs เป็น aren't คนเนาะ exactly ข้างล่างเป็น fans มา of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. I'm not sure why. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. ผมว่าผมกลับไปหายาเพิ่มดอกไม้เพิ่มดีกว่าไหม That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. This is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Revelio. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Pelts. Poor beasts. Still smoking. They can't have been gone long. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Anything interesting? Poachers were here. All sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. อ้าวยังไม่จบอีกเหรออ๋อต้องรอ How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though.
So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Should we use disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Revelio. คนเพียบเลยโว้ย If you get my meaning. Come to think of it, months ago They come after me, they'll rest in 10 graves. อันนี้ไม่เห็นไอ้นั่นเดินมาเห็นมันต้องรออ่ะ I'll be off to the tavern after this. มีบางอันที่ยังไม่แปลก็อย่าเพิ่งนั่นนะครับเพราะว่าคำศัพท์บางคำศัพท์หรือประโยคบางประโยคเนี่ยมันสุ่มออกมานะมันไม่ได้มีสคริปต์ให้คือมันไม่ได้เป็นไปตามบทอะมันคือสุ่มอะเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างเนาะ Call out for me all you want. I shall be off spending my spoils in Hogsmeade. เจมาจากไหนวะนี่ทำได้ผมจำได้ว่าผมฆ่าไปแล้วนี่ How come I always draw the Minister, tell us. Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Only one way to find out. What in Merlin's name? Are those dragons? It's a dragon fighting ring. This is Horntail Hall. โถงหางน้ Makes sense now. And the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard kind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. That's it. Don't know what Victor was thinking, striking a bargain with him. Revelio. Have you heard from your family? Has either of your brothers come round to our way of thinking? Will they join us? Ah, they say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say, if every last wizard is run through with a blade, then...ำเล่นเกมแอสซัสซินไปแล้วตูเล่นเกมสเตลไว้เนี่ยแหละสนุกดี
Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. อ้าวไปไม่ได้เหรอ What's going on down there? They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her up, shall we? แปรเท่ซะด้วยเราให้เต่าเทียมดีไหมล่ะแปรเท่ซะด้วย Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. All right, I have the egg. Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Here with a nice mushrooms. Careful! Ramrock will want his dragon intact. À, ผมหลบไม่ได้เอ้าแล้วผมโอ้โหก็ว่าอยู่ว่าทำไมเวทไม่นั่นเอง ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเวทกูยังขึ้นอยู่ที่1อยู่เลย ยังเป็นเวทแก้ปริศนาอยู่เลยครับ You're the one we're looking for, and you brought a friend. To get my claws. Someone's here. You've made a mistake. ไม่ตายด้วยนะ Let's
out. this way. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. We aren't helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And right now, we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Revelio. ภารกิจบอมบาด้าเหรอ จับกุยคอ จับคังคกม่วง ก็ต้องไปผมไปหาเซบาสเตียนก่อนแล้วกันเก็บหนังสือที่ในพื้นที่ในท่าเรือใต้ดินอันนี้อยากทำอันนี้ทำก่อนเลยดีกว่าเก็บหนังสือแนะนำหน้าที่พื้นที่ในท่าเรือใต้ดินเก็บหนังสือในส่วนกลางห้องสมุดเดี๋ยวไปดูแล้วกันเดี๋ยวต้องไปทำไอ้คาถาเสกล่างก่อนคาถานั่นโกงจริงRevelio. ผมขออนุญาตแวะทำเควสนะครับ เพราะว่าอันนี้คือโกงจริง อยากได้ไหมได้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้นั่น This is the underground harbor. Revelio.
อ๋อดับบี้ The book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. Looking for the book Intermediate Transfiguration. Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humor me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. A quiz sounds like fun. Splendid! Just a few questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? วิเศษเนี่ยนะสนักเกอร์ The Golden Snuggery. No. อ้าวเป็นสนิทเหรอ The answer was the golden snidget. The snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. อ๋อสูญพันธุ์ไปแล้ว Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? ยาพิ The ไทย Pepper Up Potion. I'm afraid the answer was Felix Felicis. Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? สามพี่น้อง ถ้าผมจำไม่ผิดคืออาวุธเสื้อคลุมแล้วก็ไม้เท้าไม้เท้าเสื้อคลุมไม้เท้าเสื้อคลุมเลือกอย่างจำไม่ได้อะไม่ใช่ฮอคลัสแน่ๆฮอคลัสมันเครื่องรางยมทูตเหรอเครื่องรางผู้ต่อ The ต้าน Founder's Relics. No. The answer was the Deathly Hallows. According to Beedle the Bard, Beedle the Yobby Deathly Hallows consist of the Elder มายาสีดหินใช่หิน Invisibility. Which ball ภาคแรก is the largest? ใหญ่ที่สุดเหรอปลาเจอ The Bludger. I'm sorry, but the correct answer was the กูจะผิด quaffle. ทุกข้อเลยใช่ไหม When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. True. False. Correct. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. I'd like to answer more questions. What governmental body directly หน่วย precedes งานใด the ของรัฐ Ministry ขึ้น of อยู่ Magic? สมมติคุณ The Wizards' Council. That's correct. The Wizards' Council มีด้วย disbanded เหรอ in อ๋อถูกยุบไปแล้ว after the creation of the International Statute of Wizarding Secrecy, which required a more structured government to support its enforcement. Which dragon breed is the smallest? The Peruvian Viper Tooth. Brilliant! Though the Viper Tooth is the smallest breed, averaging at around 15 feet in 15 length, ฟุตนี่เล็ก it แล้ว is ล่ะ also the fastest breed and feared for its venomous fangs. Who founded the village of Hogsmeade? Elfrida Clegg. No, the answer was Hengist of Woodcroft. It is believed that Hengist used the 3 Broomsticks Inn as his home. The hide-behind was accidentally created by crossbreeding a ghoul with what other magical creature? A Letherfold. That's incorrect. The answer was a demiguise. While the hide-behind has the power of invisibility, those who have seen it have described it as a tall, thin monkey with silver hair. What is the only spell known to repel a Letherfold? เลทิโฟเหรอ The Patronus Charm. Well done.
The only known survivor of a Lethifold attack was a wizard named Flavius Belby, who was on holiday in Papua New Guinea at the time. Who published the law of elemental transfiguration? ก็กรรมมาสิ Gump. That's it. One of the principal exceptions to Gamp's law is that food cannot be conjured, though it can be summoned. What does the Hogwarts motto translate to? ความรู้ผมขอ Knowledge is the real magic. No. The answer No. was never tickle a sleeping dragon. In Latin, the Hogwarts motto is ดาโครคอมเรสนิวความเทียเกลดาลุส Which magical creature is the only one known to produce eggs through its mouth? บาซิลิก The basilisk. That's incorrect. อ้าว The ไม่ correct ใช่เหรอ answer was the rune's paw. According to parcel mouths, each of the หาก rune's ควา paws โซเมาส์แล้วลุงพอทำหน้าที่ต่าง serves กัน a different function. The left head is the planner, ไอตัว the สาม middle is หัว the เหรอ dreamer, and the right is the critic. Where is Ilvermorny School of Witchcraft and Wizardry located? โรงเรียนคาถาอินเวอร์มอนี่ที่เขาพริมัส The Pyrenees. No, Ilvermorny is actually Greylock. located on Mount Greylock. The American school was founded in the 17th century by Isolde Sayre and James Stewart. What is the most powerful love potion known to wizard kind? Amortentia. That's the answer. Amortentia smells differently to every person, according to what they find attractive, such as dusty กลิ่น book ปกหนังสือ covers. ด้วยนะ Are you interested in continuing on to the next round? They're my most difficult เฮ้ยผม questions. อยากรู้อ่ะ ไปสิมา Give me your worst. Wonderful. I do admire your thirst for knowledge. Emmerich the Evil was killed in a duel against whom? เอมอริกจอมชั่วร้ายเสื้ออักราเวนวะ Agravain. Incorrect. The answer was Egbert the Egregious. Emmerich gained notoriety for terrorizing villages in the south of England during the Middle Ages when he was the master of the Elder Wand. If a chaser keeps their hand on the quaffle as it goes through the goal, what foul are they committing? ผู้เล่นเซอร์เจอร์ใช้มือจับลูกคอฟเฟิลขณะที่ผ่านลูกคำประตูแฮนด์เวิร์ดเช็คกิ้ง Haversacking. That's right. Blatching is flying to intentionally collide with a player. Stooging is when two แบชชิ่ง chasers คือชนโดยตรง the other team's keeper ซูจิ้ง away from คือ the goal กีดกัน so ลูก that สา the ประตู third chaser can score. อ๋อ A bite from a mackled malaclaw has the unusual side effect of causing แม more. คเคิลมาราคอกัดเหรอคนลุงลังจ้ะ Hairy ears. No, the answer was bad luck. Yeah. Native to the European coastline, the effects of a malaclaw's bite can last up to a week. What plant excretes stink sap? ยาน้ำประสาท Flaxweed. I'm afraid the correct answer was Mimbulus Mimulus mimbletonia. The ไม่รู้จักเว้ย Mimbulus mimbletonia plant secretes stink sap as a defensive mechanism when touched. The pepper up potion evolved from a remedy created by which 12th century wizard? Linfred of Stinchcombe. Very good. Centuries later, Glover Hipworth would expand on Linfred's previous work to create the pepper up potion we know today. In The Wizard and the Hopping Pot, what does the elder wizard leave for his son in the hopping pot? A smaller pot. Incorrect. The answer was a single slipper. The story was created เรื่อง by ถูกแต่ง Bean ขึ้นใน the วิ Bard. ดีโอต้น But ฉบับ there แต are กต่าง few กัน versions. ก็ไม่เฉลยหรอกนะ I won't ว่ามี spoil รองเท้า Slipper's ทำลายถ้าไม่ story อ่าน if you haven't read it recently. The Snallygaster is native to which region of the world? North America. That's right. The part bird, part reptile is a distant relative of the Occamy and has serrated fangs and a หนังที่กันกระสุน bullet-proof hide. Who is the Muggle knight featured in the Fountain of Fair Fortune? พูดโชคดีเดียวไม่ได้อ่านแอมเซตเอา Sir Amset. No, the answer was Sir Luckless. The three witches in the story are named Asher, Altheda, and Amata. Oh, I adore a story that ends with a twist. The world's largest kelpie is also known by what other name? The Loch Ness Monster. Correct. The Office of Misinformation has worked diligently to discredit any Muggle evidence of the kelpie's existence. Who was the first Minister for Magic? Ethelred the Ever Ready.
No, the first minister was Ulick Gamp. Gamp's greatest legacy was the founding of the Department of Magical Law Enforcement. It outlawed the unforgivable curses. You've answered all of my questions. It's nice to know there's another student who appreciates the value of knowledge. You might not have got very many right, but I'm sure you learned something regardless. Thank you for humoring me by participating. I had a splendid time. I put the book back on the pedestal for you. I very much make quick work of this. คนแปลเขาก็แปลหมดเลยนะ I should attend Transfiguration. คนแปลเขาก็แปลหมดเลยแล้วผมอยากรู้จังว่าเขาศึกษาเรื่องพวกนี้ด้วยหรือเปล่าคือเขาแปลแบบครบแบบรายละเอียดอะครับนั่นหมายความว่าเขาต้องศึกษาเรื่องนี้มาด้วยเพื่อแปลด้วยเหรอนับถือคนแปลจังคนแปลก็คนไทยนี่แหละนะไม่ใช่คนสร้างเกมนะคนสร้างเกมยังพอว่าเพราะว่ามันปรึกษา GK ได้อะแต่ว่าคนแปลไทยเนี่ยขอรับเควสก่อนละกันแต่ว่าเดี๋ยวไปนู่นนะผมขอสกิปข้ามรัวๆเพื่อรับเควสนะครับโอเคช่างมัน I hope Adelaide's uncle Roland is all right. She seems very worried. You have a new spell to teach me, Professor? Yes, the transformation spell. But first, I'd like นี่ you ก่อน to แรก carry นะ out a couple of อยากให้ tasks, เธอ which will help you ไป to ตาม complete เป้า your หมาย field ก่อน guide. เพื่อเป็น Attend ฟิล my ไกด์ transfiguration class once you've done them, อันนี้คือยังไม่ and แปล we เลย can begin the lesson. เดี๋ยวนะอย่าบอกนะบ้านผมฝนตกจริงฮะว่าผมปิดก่อนดีไหมกดน้ำยาเล่นอีกกู Can we meet at the Three Broomsticks? It may finally be safe since we rescued the dragon from Horntail Hall. Beautiful. Goodness. Settle down. Settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do.ได้ของดีมาแล้วครับ Beautifully done. Class is dismissed. And remember, now is not the time to ease off your studying. OWLs will be here before you know it. การสอบกำลังใกล้เข้ามา ผมกำลังรอคาถานี้อยู่กันเลย เอามา อันนี้ของดีนะเพราะว่าแปลงเป็นระเบิดได้นะแล้วมันเท่ากับเคลียร์มอนเตอร์2 ตัวได้เลยซึ่งถือว่าเร็วมากเลยนะ You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed, and frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success.
I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully you won't need it anytime soon, but it is a valuable potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your extended conversation with Mr. Ollivander after you'd obtained your wand, or subsequent search of the owlery, connected in any way to Professor Fig? Professor Fig has encouraged me to explore when I can, in an effort to complete my field guide. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. If you wish to practice the spell you just learned, the training dummy is available. Glad to see you are paying close attention to my demonstration of the transformation spell. Revelio. ไปดูเควสต่อครับผมขอกลับไปทำยาก่อนลุยเควสผมก็กลับไปทำยาก่อนผมอยากได้ยานั่นมากเลยแต่ว่ามีส่วนประกอบป่าวะเดี๋ยวอาจจะต้องเตรียมที่ปลูกเตรียมอะไรด้วย Since our visit to Feldcroft, something dawned on me about the trip to maybe at the Overlook, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain.น้ำยาประสานเหรอฟ้าขนองทำยาล่องหนเป็นเรกมาโลสวีปอันนี้ทำยาธรรมดาลำปีกินได้ยาเอนเดสมันทำด้วยอะไรนะกับปริงกับแมงมุมไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมโอเคเต็มอีกเดี๋ยวต้องลงไปขุดข้างล่างขุดในนั่นด้วยเนาะ This will be more useful when I have something to identify.โอเคผมต้องขอที่ปรุงน้ำยาอาจจะยังแต่ว่าที่ปลูกต้นไม้เนี่ยน่าจะต้องเพิ่มขอเป็นการขนาดเล็ก5 กระถางแล้วกันขนาดเล็กมีแล้วผมก็เอาขนาดกลางก่อนนี่ขนาดกลาง3 กระถางมันคับแคบไปเปล่าทั้งนั้นผมรื้ออันนี้ได้นะช่างมันก่อนแล้วกันโอเคขอยาเปียบต้องตัวยาเพิ่มอีกตัวใช่ไหมปกติมันนานตรงนี้แหละครับปกติก็คือนาตรงเกมสร้างบ้านนี่แหละครับอะไรนี่
นี่ผมวางมั่วเลยนะน่าจะพอแล้วมั้งกระหล่ำยังไม่ครบโอ้โหกระหล่ำผมยังไม่ครบเลยกระหล่ำตั้ง10 นาทีถอนเอากระหล่ำมาวางโอเคน่าจะพอละไปดูเควสกันต่อครับได้เควสไอปอมปีมาแล้วเนาะไอแปลงร่างอ่ะนี่ก็ยังไม่ครบอีกเลยไปหาซิเบเตียนกัน My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there. Bring someone who speaks gobbledygook. I remember our meet mentioning something about gobbledygook. I thought my owl might pique your interest. ถูกต้อง I came as soon as I could. I finally realized what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? We need to see what they're doing, but let's not draw their attention. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. Silent as a grave. เงียบเป็นป่าช้าเลย There they are, up ahead. I'll let you lead. No one enters this. Kill anyone who cries. Ranrock's loyalists are out for blood. Oh. ดึงจากหน้าด้วย Leave your accusations in someone else's direction if you don't mind. ไปทางอื่นไป ชิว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 ผมขอไม่สู้นะครับขี้เกียจเดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวมันจะไม่จบอ่ะเดี๋ยวขออยากให้จบก่อน We do at that. Once again, we could fight our way through, or be discreet. You know which one I'd choose.
แม่งเอ้ยเดินหันมาพอดี One of the best meals I've ever eaten. เล่นโหมดสเตลก็จะต้องใจเย็นๆหน่อยเนาะแล้วในเกมบูก็คือเข้าไปบูเลยได้เลย แต่ว่าผมอยากจะเก็บขวดยาให้ได้มากที่สุดก่อนนั้นนะก่อนจบเควส What I wouldn't give for a cup of mushroom tea. เอ้ยมึงหันไปที่ดีไม่ได้ยินด้วย I deserve better than patrol duty.เอ้ามีทางด้วยเหรอเอ้ามันมีทางมาหรือว่าผมโง่เองโอเคครับกลายเป็นว่าผมโง่เองมันมีทางลัดไปด้วยเองครับFor better or for worse, we're in. Revelio. This mine looks like a tomb. It was closed after accidents were reported. Now I see why. I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even a spider to prey on. เจอแมงมุมเหรอแมงมุมนี่ผมเปลี่ยนเซตเลยผมจะขอเป็นตัวแปลงเหมือนกันนะครับเพราะแมงมุมสามารถแปลงได้นะระเบิดแล้วก็ไฟแล้วก็ดึงนี่ว่าเจอแมงมุมแล้วก็เจอคนก่อนซะงั้นLoyalists are in here. Too many. They definitely think there's something here they want. Revelio. That ledge is awfully high. Any ideas? It's no เอา wonder. สิงสู้เขาบินไม่น่าจะเอามาก็ได้ว่าปวดขวาน Could be the hairy legs, or the solar size, or the venomous fangs, or any number of endearing qualities, really. น่ารักตรงไหนเนี่ยคุณสมบัติแต่ละอย่างที่แบบSmashing. Should have thought to conjure stairs. Confringo. เ
ไปก่อนเลยแล้วกันเปี้ยงWe're making quick work of them. Professor Hecat would be proud. She would at that. Ranrock's loyalists all declared war. น่าจะมีเพียบเลยผมลุยเควสอย่างเดียวเนาะของมันไม่ได้เลเวลอะครับถ้าเก็บของได้เลเวลนี่ว่าไปอย่างนะแต่เก็บของแล้วมันไม่ได้เวลนี่ดิใช่ไหมเพื่อนผู้ดาวนานเหมือนกันนะ Petrificus totalis. We've still not seen a single rune symbol. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. An unwelcome distraction at that. We have another fight on our hands. Why am I not surprised? Why am not surprised ทำไมฉันไม่เซอร์ไพรส์เลย One less human to worry about. I think this is funny. I'll get you. Almost. I won't rest. Why have you not run away? Intend to die, do you? ผมกดไม่ทันตัวใหญ่Certainly cleared the room. You're not a bad chap for a Slytherin. For a Ravenclaw, you certainly have a lot to learn. มีนั่นด้วยมีขิงด้วยว่าสำหรับเราก็ยังต้องเรียนรู้อีกนะ Wasn't expecting that. We can have a look around in peace. Confringo. Accio. Wingardium Leviosa. ตีได้เหรออะไรวะตีต้องทำอะไรเนี่ย
What do you have there? A journal entry by Isadora. Hopefully it will help us unravel more of this mystery. We should clear out these spider webs. They always seem to be in the way. Revelio. Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Still, something about this place feels odd. If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols and ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. His are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Unless we can find another passageway to the Undercroft. Let's have a look around. And now for the moment of truth. It has to fit. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Mornweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? Someone who knows Ranrock personally. They asked me not to mention their name to anyone. A goblin? Tell me I'm wrong. You know goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins. Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Perhaps your uncle was right about you. You don't know when to stop. Oh, I do know when to stop. Unbelievable.เอาออกไม่ได้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะมีปัญหามั้งเอ้าทีนี้ภาษาไทยชิชะยังไม่สามารถแต้มเตี่ยรอยได้ตอนนี้นี่ไงปัญหามาละWhat in Merlin's name were you thinking, using the family owl to deliver that pitiful attempt at a poem to go back? โอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตจบลงที่ตรงนี้นะเสียดายเหมือนกันที่ยังไม่นั่นนะหรือว่าไปอีกหน่อยดีวะเหลือเพียบเลยอ่ะที่แบบยังไม่ทำเลยเพราะพวกนี้ก็ยังไม่ทำเนี่ยไอ้นี่ด้วยเนี่ยมังกรเลยอ่ะอยากทำออกไลฟ์เหมือนกันนะแต่ว่าคงไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวไปทำแต่เควสไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมไปเคลียร์พวกนี้ก่อนมันเยอะเกินละยังไงวันนี้ก็ขอจบลงตรงนี้นะครับยังไงวันนี้ราตรีสวัสดิ์ละเพราะว่าผมไม่ไหวละแล้วผมรู้สึกแปลกๆเหมือนไม่สบายหรือเปล่าไม่รู้โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันครับวันพรุ่งนี้เนาะราตรีสวัสดิ์สำหรับวันนี้ฝันดีครับผม